Oh, hello, ongso. Nanglitum ke nangle kelang mante la ho. Eh, nangkelelo. Eh, to, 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 vang inut nang hong. Phrong lo ongso jo. Eh, sarbura komatsi kevangji pulo? Eh, anung kaprek le kevangji kalilo ti sarpi. Ongsar akleng asopo atum kevang ta ho, ongso atum kevang. Nang-ik asopo atum he. Ai, sarbura kopusi kehang tar kehang phure ma ho. Kopi apot? Lahai osomar atum ke kaborjak ajur dodo ho. Hero ke aphi si kepilo lahai osomar ke. Kopisi kehang nangji la sarbura nang ta. Ai, sarpi, nele kehang kali ke. Bang ongso atum si pada ta prang phu nangkelo ke. Nangli hem nangjuiji pu ke bangsi. Ai, sarbura lahai osomar ke borjak pipik le ma. Thangthe lo ti sarpi. Osomar arta ke kaborjak arta lo ke ente. Thangthe. Dah, sarpi nang ke dah. Ongso atum aphan kecho atir le sik pidam dah sarpi dah. Oi to. Ai, osomar ta. Borjak thu ong ong mane ke phere thu are. Arak le van tame, horlang le van tame. Ha. Konat lo nang apal le le po ho? Masap so hong juidam rai pupo. Nangnelo, juidam nangnelo, nang ong jangja atum kevang ta ho. Nang ong jangja atum along chingki than noi dei. Oi to. Lapen eson alam. Nang ong atum aphan an kapecho ahut nang ke chodunri dei. Ha achar le dotu. Mo nang ong atum chotangdet le nang ke nang novet aram pen chonoi dei. Oi to po. Dah, ha nang pai along kitun kedang asai le cherapdun rong dah. Oi to. Sarbura, ante laso jangja atum ke nanglelang ma la ho. Olak, oni. Ho, sarbura vang-etlo bon. Olak, oni. Ai, japai. Ai, jani no katong rop lo bon. Theklonglo bo sarbura, lahai osomar atum he. Lahen nangkelu kengkam hini kethom kevang anta nangchingkoi theklang ke jo langtha. Isi sarpi nang ta dojoi no ho, bang ta kachingkoi chenam kalilo. Kaborjak ketang nak, pasi kachingkoi lang pop lo. Cholo ti ho, dojoi no. Ai ongso kosonsi to, thurnoi, thurnoi, sodak lo ma pima ho. Sose lo, sose. Kethe angkor atum kachingkoi le lo. Non keso, non kemelo. Eh, kalang te ma ongso. Nangli novet mante nangli ke kevang. Kalilo, ne punu sopo pen. Oi, ko jubu nasi to tuko ho, vang ho. Hola. Ai, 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 ai. Ni, mephun lang bo ni. Ne ke mephun lo chong te nang nang lok phan le ketong phit ke. La mani, ne lok phan chingtung ong lo ti masi bam pring lo. La-an ajur tik nang ne ke nang vang pajo ta chok ke. Eh, sarpi cholo ti bang ta ning karong lo. Sorry ni, ne ke chingtung ong masi bam het lo ne lok phan to ne hachar ajak damjoi ponte de. Koson lonte ong atum ke kevang ethang asiksak se bo. Oh, lok siksak se de lang ma. Dak rong nangkelut pen ma motor jangthu ik de lo ti ho. Eh, lason ma. Koson lonte non aphi ke ente. Asap so keng pen vangchet lo ma dak nanglitum arong akulat theklong lok lo ji lok jo. Dak kulat ahemphu aphan. Ne lok ahem nangkachijui ko, ne lok mo tangka nangpapi nang ko lo jangthu nangpidun tha pu ma jangthu nangthai det lo nangli men pen lo. Eh, cholo ke ente, mesen lo ke ente. Ko-an lo ne ajangthu kethai anam ke? Pharo pho vet lo. Eh, pharo pho ha, to, to, to. Ko ante la kulat ahemphu an pidam ingnon da. Oi, to lok to. Ne pamo than tekang lo lo. Mo hem kachedam ahut si tangka nangtekang po pu. Lasi non ako labangso tangka ke neli bi-ik vet po de. Oi, ti chokji thap ik join noi. Pongjong, nang ong atum vang lo jo. Oh, kevang lo. Mesen lang bo ong. Ba ko Pongjong, ha bihek pen nang non anta si larang thelang di. Ha bihek ahut pen. Thitok apok tiling chongho ason chepadum long chelarun elang non ta. Nephan nangdupe ko nangtum thang chelang tha. Nangtum ta ha bihek ahut pen kelangno koson ma lason tholo non ta. La choi pe ari ta ha bikrai ahut kachive choi pe ari lang non ta chelarang the. Sala bikhari. La Pongtok Creation YouTube channel chongpulok si bhari kethek doi lo. Ha YouTube channel chongpulok pen ke laso choi pe ari lok lang nangtum ta kachi. Nangtum ta chelarle lo bikhari sala. Wah, lok. Lapu mehai ke abang si kebi ade bang ingtang pik le ma. A-ong aphan respect pipe aja bolok lake. Nanglitum kanghon ong apolok lahelo angthin thik kroi lo. Lason akangtang oi ahut ke akecheng ardep dun prat prat nangji ke lo. Lok po ongso, bikrai kroi lang apotlo. Ardep nangnelo de, mo thebom chinibom thekbompo. Lapo, nangli sopo pinak le lok di. Lason alam kangtang nelitum le nangthak dunte. Nelitum aphan thuke. Lapu ke karbor ame akar long nangtang ring po bolok. Netum ke nangsopo kali der ke lok di. Chokpo lok, chokpo ni, lapu nangsopo ade ingtang oi tame inghon ju noi de. Jangja, nang matha nangne, elok ke itum aphan nangchinghonpi. Koson nangkanghon nako, asopo lam nangtang pe itum aphan nangkepu nangcharjudun ding ke. Lang non he nang, non e-ong abang ke akecheng ardep tetpo la Pongjong aphan de, langdun ding no. He? He? Pongjong! Hehe, elok itum aphan chinghon kechinghon uku. Nangthan lo mati kani. Ah, uf, ni lok. Ong ahan angnim kangnim me thuke. Angnim kangnim long pen ta an ingchir lap lo lok neli ke. Koson lo lo, pine tun pechom pecham do ma lo ho. To, cholo lok, cholo de. Lang chini ma, an chini ma, puta na arju nangne lo. Netum ke nangli sopo kalidet le lok, nangli ong chot le. Eh, nangli ong atum ke lok, arnisi nini an ke choche ke thangthe. Kali ti ong lapu kali ti ho. Nanglitum aphan bosi nangthatpi-iklo, da chodamlo nang ho. Eh! Kalang ma? Da, chodam na. O paya. Kecho me hedi jangja. O koni ke ning kroi sor sor detlo. Thank you lok, thank you ni. To, to, chonoi to, ong atum to, chonoi to. Chopakan non dei im atum, chepangkrang pon ling noi. To, chubun dei kecho start nang bo. To. Om. Chomepik om. Chomepik lok, chomepik ni. Om, ko-an si. Oi, kapong jong. Nephan ta nangchodun noi pu nangkehang lo bon, chodun longpo bon. Oh, ke bang lo ong. Vang nangne lo. Dah hala lang kangsam halu isi nang pitha ko. To, vanpo. Chome tan ko di jangja. Birik ta so uku. Lake lang lo ke ong ho. To, mo jun poko, hala arum pitikang ko. Chopajora, chopameka non dei ong atum ho. Oi, kapong jong. Lang abong ke isi an van chot poko. Kopi apot, nephan ke lang nangpipe ma laho, ne ke lang jun longle ma laho. Ne jubuhu ke lang jun jede titile di. To, nephan ta lang abong nang-en pidam tha ho. Tangka tame nangpiji, anam tame nangchonam dunji ho. Kejoi nangpipe ta. En nam dei, nang ta kodon jidin kok ma nephan. Ha, kejunji atum chongthum dam re mo. Ba, lok ni, nanglitum hem kevang ke. Ning samjin pen anta ok anta cholongle bo. Nanglitum asapo ke ingtang thu oi ong lo. Kecho ahut aning nangchepathidun lang nangpidunde ke. Netum aphan an kecho ahut elang joi nangtum dun kak kak ateng lo bo. Pongjong, da lang ingthum pidam oi, nang ong atum aphan da. Nang diya de no dei ong atum to, chotha to. Ho, mehai lang abong. Dak bitikang ko, ko, mo jun ingtung te junpo dei. Oi, to mehai, ko jubu chepa-ik thu une rem lo ko di. Cholo ko, cholo pini ke. Oi, kapong jong, damang thau. Oh, pilo mehai. Apa mo penang tene pon bublo ko nangpha. Nang ta bo ok chuji mene ko. Jo chui te la chunu yo. Ha nangtum le chitut chimang chuhar leng lo. Apa mo penang ok chibui du bahut nang hang ponpe nang cho ponpe he. Non laki iktang apor aripi nangtum kangjup tang kanglek tang aripi le mane kecho nangpo. Methan do nai tin kok ma nangtum nephan ha. Ba kopong jong netum ke la aripi along angsi chepon peling pelang dosi la chonoi pulo ko. Ha nangtum chechonoi. Aripi re pata poke chothapon era ha hem chepon eno. Kecho ta nang ki-un. Ejo nang bo ok checho dep banghini. Ba, lo, ni. Ne pen jubu la esan an nang echon ta la-an lam ong lo ma laho. Cholo lok, cholo ni. Nelitum aphan la-an apathere apot, nelitum asap ta dode ladak. Minit isi ta do nang lo ko changcha. Dam nang da. Cholo ko dei, pongjong nang ta nang chini lo ko. Ning oi lak lo dei, lok pen ni. Kedam lo do dei netum ladak. Oi to im atum dam pameka noi. Da, kedam renti ba pute, ha tovar pian thon bo da. Netum ke ini apa selai chot le ko pongjong. Netum tong tong dam dei pongjong, matha chepaso nang ne ini ne chot dei. Pini dak Diphu, lok pen ni ahem vang tang tang. KYF lang dun pinpo, mo KYF jutdet lo hem damji. Ha? KYF jutdet?